martangi yang mahita. Dami ni dibatana sumurong siyan sa luho na roha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus to hatay. Amen. Hata ni dibatani hita, ima na tersurat di buku Evangelium Matius bidu 27 ayat 1 ayat 10 songonom mahata ni dibata. Torang ni arinay martutuk masudi akka situa ni malim. Dohot situa ni bangsa dopat Jesus laho mamusa ibana. Ditali jala ditugu na sidama ibana. Laho pasahaton tu panguhum silatus. Jadi dung diida si Judas parjehi. Nanaing hona uhum nama ibana. Di sol-soli marohana di paula mana tolu rupiai tu akasitua ni malim doh tu situa ni bangsoi nin nama salah doau ujehe hodo hape na somar pipot ala didot na sidama dangro dihami hodo na sari disi. Jadi dipatipal ko maperak itu bagasan coroy la sumurut siani la ko manikot alai dibuat akasitua ni malimi mahepenginin nama dan jadi padamu ni tu arta ni coro itu horni mudar dui jala mardus ni roha nasida manor hosa tuladang ni padehudon bahan perbadaan ni halak dagang. Alani ido bahan namar goari ladang mudar rodi sadarion. Disima jupang hatani panang Jeremia namadok. Dibuat nasida do na tolu rupiai. Asam nina ni asam. Di asam diba anak Israel. Dungi dilehom may manuhor ladang padehudon. Songon na nindok ni Tuhani tuahu. Ima sahana. Dihamuna donga saha porsiaw di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan turpo taon. Sahalak sisian ni Tuhan Yesus. Ima namargoar si Judas Iskariot. Nagabisada sisian ni Tuhan Yesus nama Jehekon. Tuhatta Yesus Kristus. Molo bagas taida di buku tanah badiai takas do didok. Alai kada daun si Judas dang nama sasongonim manang nakibetulan. Alai diulahoni mana sian kesadaran asa diri do sebagai pilihan dalam hidupnya. Iba nama nagabe informan manang orang dalam manang nasa somal tadok pengkhianat na pabawa kon salut akka informasi tarengok Tuhan Yesus doho salut akka ulaon ni punguan ni Tuhan Yesus tarbarita do sikap doho pangalakon ni si Judason dilia portibio sa tusaunari. Ido bain na saya tagwari molo olo halak na majehodongan na saya tadok doi si Judas. Molo songon nama ni bisika do tindakan ni sasalak siya ni status na. Didok halak may mana si Judas. Jala molo olo majehodongan na. Saya didok may si Judas. Alani masay hatcik do hape stigma manang cap tu akka halak parjehe. Ido nanaeng dohono ni turpu ton tema ni mingguta dan jadi majehe hodongan alani sutung olo hita gabe si parjehe tudongatta tarlumobi majeon hapor syauta Yesus Kristus asa bohama baheno ta asa unang gabe halak si parjehe hita asa unang halak
naolo majehehon. Jala marhite temata doh turpuk sadarion napaingotok kita dang jadi majehehon donga jolma. Dia makadonga sahapor siyaon ado bay na olo jolmay majehehon dongan na jolma. Molo tayo di baga sa turpo tao takas do didok ala dibongoti si bolisido si Judas. Siya tonga-tonga ni punguan na 12. Dibongoti si bolisido si siya ni Tuhan Yesus. Diso takas tawoto dang alani status na adong didirina song siyang gaya mabijar si polisi lawa mongoti si Judas. Lapatan na dang mardiay bardi si polisi. Manang na padita, manang na situa, manang na ruas na burju, manang na songo dia pe. Si polisi dang mardia ibar di ide ibana. Tu sadong do sabat di si polisi. Sudido hala di juni ibana. Tu si diri ibana barani. Bahkan dang dia biar ibana. Madus-dus do di si polisi. Taida ma nang di juni si bolis do Tuhan Yesus ditiki di halongonan. Asa marsoba ibana marhite na naing lehonon na sudi akka isi ni tanaon. Asa hamunak kadongan sotuntar pita. Hidup benedok Tuhan Yesus dungo mahamu martangiang. Holani perbedaan ni si Judas tu Tuhan Yesus. Molo si Judas badioloi ibana do. Jala di jalo do gogo ni si bolisi. Alai molo Tuhata Yesus dialo jala di palau do si bolisian adopan. Namar lapatan de wanso ni si polisi margugu manang dang tergantung tu pilihan ni jolmay duin. Olo manang na diahalo do. Ido nang dijamita minggu na salpu. Haguguon ni portibion dot hagugon ni dibata. Alani dia makadong sahapor siyam. Ay dimula na olo si Judas majehekon Jesus. Molo taida di Lukas 22 ayat 5. Natartai dorohani si Judas tu hepeng. Dido jadi sialas ni rohana sida marpada mana sida mangalok kepeng tu ibana. Ido dalam di banak kasito ni malimi asa gabi sada kepentingan na sida. Do sahalak sisian ni Yesus ima si Judas. Nagabe marroha manang tertai rohana tu hepeng. Baka pola saha tu namarpadan. Jala di padani las marohan yak kasih tu ni malumi nang olo si Judas rap do nasida. Hepeng do hapek si bosiri ni pangalako nama jehoni. Marhite namar tutup manang nabirunding diolo ibana ma saluhut na pangiduan ni akka si boto patiki. Seganay hamak kadongan jala si bosiri roha na say majehon dongan takas doi nang dingolu si gani pare. Gudang may ala ni hepeng nang ala ni akka jabatan. Jala na tayo di namasa di bagasan tiki sonarion. Murah-murah halak nang nama jeheun akadongan na ala ni kepentingan politik. Ala ni kepentingan nasa diri. Gabe somal mata bagi akapadokan. Molo di dunia politik dang adong dongan. Dang adong musuh. Tidak ada kawan dan tidak ada lawan. Asing ni perbedaan dan kepentingan. Namar lapatan di perbedaan ni kepentingan ibu itu mabasa salak gabe dongan manang gabe musuh. Alai ibu itu nang sebaliknya terjadi. Molo sarupa kepentingan musuh ibu itu gabe dongan. Jala dongan ibu itu gabe musuh.
atong asa hati-hati hita kadongan takas mata uji siya turpukon siyan pamaritahon ni Injil taringo tu hadiriyon ni akala parisi do aka siboto surat do aka malim di tonga-tonga ni bangsoy na makasuguhon pangajariyon ni Tuhan Jesus gabi tuma dalan ahado ben nasida lako majehehud Jesus ala yang nagtrabay nasida lako mga gohod Jesus ala sudi akana toropi makkalomahon ulon ni Jesus nunga lam tarbarita pangajaran ni Jesus jalan ang songoni lam lomoro hanya akana toropi marupud Jesus dia kapabayanan na taro mo biaka tunapugos to kana wasahit to kana balu do to akahala pardu sabi taluma popularitas niya kamalim do akasiboto patiki maralokon popularitas ni Tuhan Yesus marhitiga bidi ado biya kamalimi do kurang kapersoalan jalai masalah satu sibot siri dia madalan nasida la komajehe do manakut Yesus jadi akasito ni malimi mangula di bagas corne bata akahala paris na maniyop hop patiki jala sahalak si ni Tuhan Yesus martutuk marot nasida berunding ma ima lako mangulakon naroy seganay dia makadongan roani pangalahon ni halak na semajehehon dongan na marpungu-pungu manasida lako dia dudalan pakon nasida melaw majehehon tukata Jesus dia makadonga sahapor siyam di ending ni pangalahoy ding di ida si Judas akapabena ni situa ni malimi na manguda di bagas John di bata akahala paris namanya patiki manaili manali dohot manara narat na manugunogu Jesus tu silatus songgot marohana gabe Roma panol solio di ibana dido ibana ma sala duahu hujehe do hapek na somar pipot alay gapang do alus ni halak parisei nama doktu si Judas dangro di hami hodo nasari di si dia makadongadang adong belapatan ni panol solio ni si Judas si nasi sudah jadi bubur ninna marupani panol soloni dagay bedang marlapatab be aladang adong be gunana jaladang adong be lapatan na nunga habar be tung saluhu na do gabi tu hamaguan taida ma di ujung ni pajehoni gabi mate maniko ma si Judas dia makadonga saha porsyam adong nanain dohono ni turpukot tu hitam na parjolon tapadao ma roha na majehehon manusia tidak untuk diperjualbelikan sada suku-suku nabal gado tu hita saluhuna di zaman saunarion di zaman globalisasi, zaman peradaban, zaman aturan hukum, dohot hak ajasi manusia nang songoni rupani didakka na beragama tung masagudang dupe taida pangalako na primitif nama jual jolma nang nama jual akka pamatang na holan ala ni hepeng molo taida do di akadata nang didata sa si taringo tu nama jeho jolma sinengon cukup memprihatinkan do taida bahkan didok nasida hera-hera onom ratus ribu sampai 800.000 ma akaparopuan nang dana gabe korban na hona jehehon di sadok portibion bahkan nang bangsot Indonesia na balga nama jehehon jolma di Asia Tenggara mulut bigi aka alasan-alasan termasuk aka pajehoni
alamasa ima aka iming-iming. Tabu bigiyun, ape holan dalalaw madjehe hodongan na do. Gudang na taida nama sa songon yakadongan. Ngirima jolmay taida di partikyanon. Sahira na soarong be argana. Baka boydo gabi gudang halak na depresi na stres. Baka na bunuh diri. Gudang donang nama jeyon akka parupuan na gabi karejo peska. Nang nama jeyon akka dana gabi budak. Nang songoni majehekon. Marhite na so mga lihog gaji ni akka pangurupina. Nang gudang nupitaida akka penyiksaan. Bahkan gudang nupe namulak sen akka luar negeri. Ima akka parupun na honya siksa. Naso dibain nang soni hobar to akka aturan. Bahkan gudang taida gabi di perhatoban. Gabi gudang jolmai raja tiga majehe udongan naka jolma. Ido salah satu nania suguni di bata di bagasat turpu tahun. Akka pangalahu na majehe na songonima. Nagabe dibenci Tuhan Yesus Kristus yakida. Napadua ko nandoon itupukon arga do jolmay dia dopan ni dewata. Dia makadungan di jolon di bata arga do hita di toppa di bata. Jalan ni deni jolmay dia dopan ni Tuhan ni masay di budu hidup na di tubus hita marhite anakna marhite hosa nyawa ni Tuhan Yesus Kristus obarame itu Yohanes tulis sa plonomi. Alani sadang ngulu na buhay berengot tadi pabenin Tuhan Yesus. Ima salu jolme dang mardebar dia rupan na. Marhite ido asa tong maseta kasita rak majamoton. Akka donga jolma. Jala ulaw na balga tu hita na porsia. Ima patudukon hina arga ni jolme dia rupan ni debata. Masayulido jamita mingguna salpu. Taring tu nama ngaleo tugas ima membebaskan do paluahon memberdayakan jolmai. Salah saluh na jolmai di topa di bata hobar turupa ni di bata. Jala arga situ tudo jolmai saluhut na adong di portibiong. Atong tapau ba marohatan. Tung sadong sakap tanao lo maje dongan jolma. Tapadao mana marroha hepeng senguluta aido mual ni na maje honi. Ido benaido si Paulus tu Timoteus sada Timoteus bidu onom ayat 10. Rohana holong di hepeng ido urat ni nasa hajahaton. Orang alani hepeng na 30 rupiah. Holan alane hepeng na 30 rupiah ikut jehon nama Yesus. Boy do masa na songoni holan alane hepeng. Unang maadong siya kita boy dinilay dohot boy diatur hepeng. Gabi olo majeo dongan na jolma terlubi ma majeo kaporsyon na. Sala gudang do di partikyanon noaing alani huwaso ni hepengi gabi majeo Jesus di ngulunan. Alay taida ma di ujung ni ngulu ni si Judasin. Naholongan di hepengi. Siyan Jesus di ngulunan. Gabi manik kok do ujung na. Marisuang do hepengi. Magopo ma hepengi. Gabi bay parbada do tuhor ni hepengi. Gabi didok magwarna ladang mudar rodi sadario. Atong tapadao ma roha na holongan di hepeng.
aido dalan majehehon donga jolma. Napatuluhon na indono ni turbukot hita paubahoroha manang bertobat. Panolsolion manang paubahoroha maseringgat dui dedupan ni dewata. Alai molo manolsoli hita ikut tarida do nang sian ngolunit si partangiang nang habur jota mangulakon hata ni dewata. Tadi ado panolsolion ni si Judas disude pangalakonay. Alai dang mabuwa kanguluan. Ala holan uto-uto na do na manolsoli. Holan di pikiran na sa diri do iba na manolsoli. Ala ni secara umum hata panolsolion ni jolma na jut doi tabigi manang kata penyesalan dalam hidup manusia. Sering kita mendengarkan salah masak nasi jadi bubur menyesal seharian. Salah gunting rambut menyesal sebulan. Salah mengerjakan soal ujian menyesal setahun. Salah pilih pasangan hidup menyesal seumur hidup. Salah pilih jurusan, salah pilih juru selamat menyesal selama-lamanya. Lapatan na akadonga panolsolioni ikon marharoroa doi sia kapur siaon nang sian tangiang. Asabui gabi patubu hapur siaon nang asabui paubahon nguluna berputar 180 derajat sian pangalaho najati. Hidupan nama saya kasdui di doksi Paulus nang di Roma 12 ayat 2. Jala unang magabi sarobak kamudo portibion. Alay gabi ibaruma hamu dong muba pikiran muna. Asa tahu kamu manibangi lomo ni rohani di batam. Imanauli na hinalason na dokot na sundinggan. Jadi masay ulido halak molo-olo manolsoli dosana dohot kakurangan na. Jala masay lasdo rohani na toras molo-olo yanakon na manolsoli jala molo-olo muba rohana siyan akahajaton na jala molo-ole mana bertuwa pawaro siyan hakahamalason na. Terlumo bima nang songoni dipangido de batasa kita panolsolion markite naradi hita uduk jala mangulakon lomo ni rohana. Sada jamita nama saya kasdo nang molotaida upaman itu kan Yesus taringo tu anak nama guing. Ima sada persyajaran narumikot unang madaw hita siya debata. Nama kaholongi hita jalana paradihon akana perlu di hita. Unang matalului hasonangan asing ni nasiad debata. Sadar do anak nama gue dia kahurangan na do dia kadusana. Kesadaran nai diboto nang mago ibana. Diboto ima kesadaran magona. Disadari kahurangan na. Disadari ima dosa naniulana. Odo tahap na parjulu di sadahalak molo neng mubarohana. Somal dona tua-tua madok tung sorita daho do magom. Namar lapata de hanak na sotu madamagona dang tagamon olomuba. Ala ikona dondo kesadaran manada diri.
anak namagui adong kesadaran ido ditadema nama dirina. Alani persyajaran na arga taida ditiki manol soli anak namagui. Olodo bapak na manal puos di hasalaan. Jala majalo anak na namagui. Las marohata molo adong dongata mate alai muda mangulu muse. Jala nang maguhian alai gabe jupang muse. Ido barita las niroha ditikion. Debata para siroha jala parholong. Jala na olo majako kita. Terlumobi manaolo manalpukon sa dosatta. Rodo imana manomunomu hita. Jala mabuak kita bongo tu parsoran nabadia di harajon neng. Jala di basa-basa do tu hita jabar haluaon marhite na di jakuk kita gabe anak na. Sian anak nong magui hita gabe anak kasian na gabe anak na punah harajaw ni libatan. Atong asal olo hita manol solido sata. Jala mulak kita tudalan na naguk daming. Doho naguk las niroheng. Disido gabe tarjalo hita mam. Ima basa-basay. Ay pardingkan basa jala para siroha di batam. Songon asini ama-ama tu akka anakna. Asini roka ni Jakuba diakka nama kabiari ibana. Atong naeng mahita mangolu di bagasan roham na olo ima manogunogu mangolu mahita di roka na marbasa-basa. Unang beolo hita majikekon dongata jolma. Unang belas rohata majikekon nang akka donga jolma. Tapadaw may songon akka anak katiurok kita. Atong di bagasat truputa sadarion naeng mapanol soliotay gabi dalat tame lako majalo ngolu na manotong. Amen. Mauliate mariko ale Tuhan di bata marhiti hatam na badie. Sato tong mahami songon parhon ni Kristus parhon nami. Unang olo kami Tuhan majehihod dongan nami jolma. Jalo matuan tahil nami muliati mariho. Amen.